participante tamin'ny équipe zay nataontsika tamin'ny andra niany. Ke mba agnotanetsika zay rô niany hoe karakarakory ny fihetseham-pondrô amin'ny andra livre amin'ny fikarakarantsika le malagasy zany e fier de lettre ka zay za amizay zegny anamitsitsika ngofo jiaby za mitsipoti za malagasy zany ka malagasy zany ka malagasy zegny zegny ny avy tamin'ny SDS fier de lettre zegny zegny lay karazagna hoe teny tonasan'izy malagasy izy arirantsika moa irany malagasy de tsara zany ka malagasy zany. Patanao tourage Daniel question no niany resaka tournage nataonao rô jiaby ndraiky Daniel sy niany ke karakory fahitanao izy niany? Pare tegna memtsintsika Daniel plan jiaby pare Tekono manange logono tsara miavaka amin'ny maro hita diso maro andavanandro atao hoe hita zay le fivoarany amin'ny misetra muzika zegny atao tanàna tsara tsara loatra anao zegny tie Secrétaire film dia anisan'ny mahafinaritra anay miara-miasa amin'ny Daniely ndraiky mikarakara magnampy izy amin'ny raha jiaby zany mba ampitahigaliana zany mba totosatra amin'ny farany fangian'ny Daniely amin'ny resaka fitiavana muzika. Malagasy le raha zegny hita be fa tsara zegny na hita le fandeny zegny tegna mety maharavoravo tournage niany voalohany tsara zegny Daniel miasa tsara ka niany tegna ambiance be le tournage miaraka tamin'ny Mazava production Jupiter Isla production Gas Picture koa big up à tous les fans de Daniel manange logono zababe yekono manange logono zababe ira fahitako ny tournage ataontsika niany voalohany indrindra dia tsara izy koa magnatin'ny tsara zegny misy raha maro faharoe ny danse moa isorana danse raha jiaby nafary navy ary nagnanao faux nagnanao madio tsisy adiady niany tsarakaraka ny hoe Diego madio tse nagnano raha niany tsisy adiady za matoky fa ankasitrany zagnahary le raha manao olo jiaby zegny parce que ty ty izy ty mo efa elaela nagnanaovana la mozika fa tia faux fa izy koa zegny raha koa tiantegna zegny tegna mpianjagnahary ary ny afatra rehefa tsika amitsika jiaby zegny Daniel io zanakany Diego zo ary tonga tamitsika Diego fa tsy olo dia misirikila be akosa dafo hitako mety tsy dia amin'olo maro fa juste zanakany Diego hoe toagnatsika izy posentsika izy fa noavitsika fa hitantsika maromaro agny olona vitany Diego ty fa araiky ty doko bala maventy ka zegny Tekono manange logono zababe yekono manange
volonté mo faly miarahonao zay mpangalasary zay anao ma zay lazy la mitsangana izy tanao na somary reradraraka fa anao ma magnano ratsy môra agnatin'ny organisation maventy metsika io tsara zany ka malagasy zay metsika anazy fa kanefa tsika jiaby izy sambygasy tegna mafonja dia mafonja ny organisation ary mavesitra dia mavesitra fa izy ma karaha koragnany tsika gasy magnano hoe izy koa izy kakazony olo maromaro olan'izay izy fa vitatsika izy ke angatagna am'zagnahary vita soamantsara izy ty niany zay ndraiky ka somary kadikady fa egna vita soamantsara mba tsy karaha ranona idy am'taizy any drakidrak izy mandalo mba olo fidimiratsika zany ka malagasy jiaby mitondra réputation tsika gasy zegny le raha mbala mitsinjogny amy magnaraka ina mafanamagane laty izy manamorona le hira de sorona koa de izy afikady karaha zay koa ny manokana ohatra amin'ny fiara-miasa jiaby fa commence vita ratsy antoeraka misy farisarosarotsy magnano ratsy mora soratra ny madiniky jiaby zay nagnampy tambadiky nagnaty posety na mitondra fanjakana jiaby na ke mba ravoravo zegny jiaby hita amy tany may fampanavasa sorana be tsy efa malila nagnapetsika ty tantara reky mitetsika hoe mahitsara zay mba hitan'ny taranokany avy afara hoe ty génération nangalaovany Kono oh manange lobono zo sababe kono oh manange lobono zo sababe uma sara lota no tsektie zapana luo kapara bika mamkuranga fange balav malama mbende sumunzara mahikaraz ngano tsektio Za Malagasy Pamatio no